Kali nelitum ke la tovar sut ding lo tang hala. To tangte pini dak Hojongpur lapen Langtuk Kramsa ahoi along pini an illegal encroacher atum kopine asai keklem kipu pini an along de along pasur print ajoine gata alongsi pini nelitum la Karbi Anglong Land Protection Committee abitung lapen Manja Forest Range dak Lahorian Forest pini BRF kemangput pen sitame nelitum bang rapet lo. Lapen sai dak sai aso sai lo tame nelitum pini nangpangthek aphan sitame vanglo. Nelitum sitame tongsekot patumi het dota along si nelitum la sai tame inut banghini lam chari thap si nangtoi si nelitum tame vanglo. Lapen nelitum dak local tame kisuman atum pressure nangpilo, lang thap si nelitum damlo. Pen ahok lo adim ta pen an ke pangthai do. Pen emek thektik, inut thektik pusitame dolo. Si labangso keklem komatne abangphu dak labang ke nelitum bang thekthek si dolo. Aphi sitame doji dak ne banghini atum kacherap dun atum kethe ding ding, kethe keding atum jokok tahai ma dak local atum in banghini the muchar ri muchar atum jokok tahai mane mona. Tame nelitum non amar abang ke laso along le kepekdet mate laso along le kepangthai print komat atum kepangthai ne laso bam munjar abang nelitum namar kepangthek long nang. Sitame nelitum rita lipji lapen pangthai vekji lapen nelitum amun abangphu sitame laso sai keklem apot nelitum sitame ne vekji, nelitum Karbi Anglong Land Protection Committee hoi pen sitame. Nelitum kelan pen. Pini nelitum ladak Nagaland border adim ke Kramsa arong lapen Hojongpur laso ahoi along ladak ke Lahorian PRF kaparlo. Lahorian PRF kaparlo laso anampi along ladak komat atum ne pangthek thekthe atum bahari angkangpi aram paruhup lo. Lasi laso paruhup along ma se paruhup ma laso pangthekji aphansi nelitum vanglo. Laso kevang ahut Lahorian beat a forest atum sitame abitung pen vangsi nelitum chetonglo. Alanglitum methang asai cheklem tekanglo. Nelitum kachini aphan bor-ilo te puvoiphit sitame tiok aphan ta chetongledet ajok nelitum labang pangthek tekang thekthedetlo. Lasi ladak labangso alongle, pu-an alongle keme along komatsi kepekdet abang ma, la mane mana kepek kali pulote alanglitum ta nangchejok lutlut ke haiheji. Lasi badu sitame laso asai langno abang ington nangpo. Bangso asai langno abang ke ilitum Karbi Anglong along padover nangnelo pusi neli choningri kangtung. Badu abangphu sitame. Athe longle ke aso vangvelo. Ili monit atumsi nangchanbom choji. Longle ke nangchanchelo. Lahai alongle jongsi ilitum bang aphan chipibom pulote mo ephrang ilitum do thai si avedetji. Lasi nelitum arji keding-o pen karjulong ta kali, nelitum atumi masi karjulong pensi pini mana humri phitlo tongsekot pen. Te puvoiphit sitame nelitum adim aklong nangkele apor abang ke dak ke pini Sunday pone pini badu ta ave. Ahokpet abang nelitum ke klardak alam komatsi keklem ma, koson pensi nangklem longpop ma pu nangkahumri si kevanglo, nangchiniji aphansi. Te puvoiphit sitame nelitum pini amonit abang nangpangthek longledetlo. Lasi neli kachoningri kangtung abang ke dak tebok terai atum komat ma kachini dun atum abang klardak pen nangpachiniji aphansi choningrilo. Kardom.